Aminah, watée kandong hana rasa sakét. Dan Aminah takandong keu Nabi hana hawa sapeue. Nyang na Abdullah geujak nanggroe Madinah, geujak mita boh kurma Madinah. Padahai di Meukah na kurma Meukah, tapi hana geubi keu Aminah. Maknanya kurma Meukah geujak mita laén Abdullah bak u Madinah. Walaupun dalam perjalanan trok keudeh Madinah, lheueh geubloe boh kurma, geuboh dalam dapeusi basa tanyoe, geuikat ngon ija, geutuléh keureutah beu. Aminah, meu'ah keu ulôn, lôn hana lôn woe lé. Aminah nunggu-nunggu boh kurma ngon Abdullah, nyang trok boh kurma ngon surat. Aminah, meu'ah ulôn, lôn hana lôn woe lé. Lôn hana lôn woe lé. Ban troh rumoh kiriman geupeuleueh lé Aminah, mantong lam kandongan, lam kandongan Nabi. Ban geupeuleueh neuk kurma ka surat di dalam. Geubaca lé Aminah, firasat gobnyan bahwa Abdullah rupanya ka wafeuet. Meuléng-léng di mata Aminah. Dalam gandong Nabi ka wafeuet Abdullah. Ahli nyan watée singkat cerita awak nyan, watée Nabi lahé, watée cut-cut geutanyong lé Nabi sabe bak Aminah, "Ma, ayah ho? Ma, ayah ho? Ma, ayah ho?" Sabe-sabe tiep uroe tanyong Nabi, "Ma, ayah pat? Ma, ayah pat? Ayah ho, Ma? Ayah ho, Ma?" Sabe-sabe tanyong ayah. Siuroe Nabi, geucok lé Aminah Nabi geujak mé teuh. Geujak mé bak ayah. Beda salah ngon Ummul Aiman geuba. Lam peurjalanan geumé keudeh bak kubu, na peundeta ngieng ateueh Nabi. Kheun peundeta, "Aminah, aneuk nyoe le keuleubihan. Puwoe bagah, iculik deh, puwoe bagah." Tujuan Aminah neujak bak kubu. Troh keudeh bak kubu, mantong geumat jaroe Nabi lé Aminah. "Ma, ho jak? Ma, ho jak? Ma, ayah ho, ayah ho, Ma, ayah ho?" "Neuk, tajak bak ayah." Troh keudeh bak kubu, geupeuleumah ju. "Neuk, nyoe pat ayah." Cuma geupeuleumah pusara kuburan. "Ayah, ayah." Mantong ubit Nabi geukeulileng kubu ayah. Sara geukeulileng, geuklik Nabi meuléng-léng ie mata. Meuléng-léng, "Ayah, ayah, ayah, ayah." Lheueh nyan, ka na peundeta ka jipeugah aneuk nyoe le keuleubihan, yue puwoe bagah-bagah, Aminah geumat bak jaroe Nabi, "Neuk, jak tajak woe." "Ayah, Ma, ayah, ayah, ayah." Nabi, "Neuk, tak woe, jak tajak woe." Geumat bak jaroe, geupaleng Nabi keu kubu ayah, "Ayah," geukheun. Beudôh geucok, geupuwoe teuk, trok nanggroe Abwa, wafeuet lom Aminah. Nabi dari dalam kandungan sampai lahé, Nabi dalam keadaan geubri keususahan lé Allah. Makanya umat Nabi watée meurumpok susah, bék sampai gadôh agama, nyan nyang paleng peugah. Kiban Nabi geulanda keususahan. Lheueh wafeuet mak Nabi neucok lé Lamit neupuwoe neujok bak Abdul Muthalib. Cok bak kakek, wafeuet kakek jok bak Abu Thalib. Sehingga neupeulara rayeuk lah Rasulullah. Ya, jadi nyang paleng peugah, Nabi mantong geujak saweue kubu ayah ngon mak beliau. Tapi na ureuëng nyang jinoe umat Muhammad nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Nyan tutoe umat Muhammad. Supoh até nyang hana seudeh teungku. Malah dikoar-koar lom babak televisi dan segala macam bahwa mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Karena memahami saboh hadis. Karena memahami saboh hadis, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Cuma hadis nyan tok paham bahwa tega jak peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Bék lé peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka. Meuseu ayah droeneuh peugah lé gob, mak droeneuh peugah lé gob lam neuraka. Seudeh na. Teungoh na duek-duek na wajah lé. Ui, mak kah lam neuraka. Nyang pasti kenapa? Pernah wajah, mak wajah. Oh, igoe keumandum tu. Mak lôn lam neuraka. Apa kah mak lôn pun? Merasa marah karena mak dalam neraka. Tapi nyoe mak Nabi Aminah. Aminah Abdullah. ipeugah lam nuraka, karena memahami hadis nyang lôn baca. "Inna abi wa abaka finnar," oh sungguh bapakku dan bapak engkau lam nuraka. Padahai maksud abi nyan, maksud abi ureuëng Makkah bukan ayah, paman. Paman, maksud abi paman. Makanya memahami hadis kan taboh. Mantong le hadis-hadis nyang laén untuk itulak. Malah untuk tulak hadisnya lebih kuat lom, ayat lom. Ayat nyang tulak bahwa ayah Nabi, mak Nabi ke dalam neraka, lé ayat nyang tulak kon. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Allah tak akan mengazabkan sidroe hamba sebelum geuutuskan kerasulan. Sabab udeb mak Nabi, ayah Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah, masa kekosongan rasul. Berarti 302 sekian kehancuran ajaran Musa, trép ilée di antara 325 kosong sampai limong sekian deh. Baru na muncul Nabi Muhammad. Berarti dalam masa kosong nyan keuh udeb mak Nabi dan ayah Nabi. Jadi nyang udeb dalam masa kekosongan Rasul, nyan lam masa nyan soe nyang maté hana geuadeueb. Nyang pasti lah ulée tanyoe, ong deh tanyoe nunggu udeb masa nyan. Kan nyang udeb tanyoe, tanyoe inoe udeb. Nyan keuh, maka nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam neuraka, nyan ka jeuet preh droe keudroe teungoh uroe kiamat, teuh meureumpok Nabi. Tega that tapeugah mak lôn lam neuraka, tega that tapeugah ayah lôn lam neuraka, tapi preh teungoh teuh beutemu deungon Nabi. Nyan, makanya mak Nabi, ayah Nabi nyan keuturonan suci, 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 suci. Nyang peugah suci soe? Droe nyan Nabi Muhammad nyang peugah, "Lôn keuturonan suci, suci, suci." Keuturonan Saidina Ibrahim, Ismail, dan seterusnya. Ya. Karena Nabi Muhammad 2000 thon gohlom jeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. 2000 thon. 2000 thon gohlom jeuet Nabi Adam ka na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari ke sulbi ke sulbi, berpindah-pindah. Dari sulbi ke sulbi berpindah-pindah. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui. Karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad, maka Allah bri keseulamatannya Ibrahim. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun lam Laôt Mirah, karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Musa. Seulamat Nabi Nuh watée karam tsunami, goncangan watée Nabi Nuh pun karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Nuh. Alian seulamat Nabi Yunus watée jiteulan lé eungkôt. Sehingga Nabi Yunus lam pruet eungkôt gobnyan mendapat tiga gelap. Gelap laôt, gelap punggong laôt, gelap pruet eungkôt, gelap malam. Tiga kegelapan. Sehingga Nabi Yunus dalam pruet eungkôt geubri keuseulamatan karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Yunus. Dan mandum nabi-nabi mendapat kemuliaan karena na Nur Muhammad bak nabi dan rasul. Berpindah-pindah. Lôn tanyong bacut, mak. Nabi Ibrahim watée itiek lé Namrud lam apui. Atau dengar kan sejarah jipeusaho kayée lé Namrud kan? Icok Nabi Ibrahim, itiek lam apui. Watée keuneuk rhot, watée keuneuk rhot lam apui lam udara. Ah, keuneuk rhot. Geutawarkan lé malaikat, "Ya Ibrahim, peue na peureulée bantuan kamoe malaikat?" Apui kheun, tutong lé. Peue geuseuôt Nabi Ibrahim? "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Meunyoe jitanyong lé gob, teuh zikir melebihi doa. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan, nyan zikir melebihi doa, nyan keuh nyan. "Hasbiyallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku. Plueng rhot lam apui, hana tutong. Rupanya Nabi Ibrahim awai geupeugah bak Allah. Jadi, nyoe awai geulakée tulông bak malaikat, malaikat dan geupeugah bak Allah, ka lheueh rhot lam apui. Nah, maka jih langsung Allah nyan, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil." Maka jih meunyoe teungoh keuadaan lagèe nyoe, keuadaan donya nanggroe lagèe nyoe, lagak nyan tamai ata nyan. Tajak-jak bak jalan, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Teungku, hasbunallah jeuet, jeuet cit, sama cit. Hasbunallah jeuet, hasbi Allah jeuet. Lagèe ureueng meudoa, "Ya Allah, neubri aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh, ya Allah." Aneuk na dua boh. Agam saboh, inong saboh. Meudoa lé mak rayeuk bacut, "Ya Allah, neubri aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh." Jideungoe lé inong, "Abang sagai aneuk neuh, ilôn kon aneuk neuh." Hai pakon meunan, aneuk nyang saleh neukheun, neukheun salehah saboh teuk. Oh geuseubut saleh lé mak itamong mandua, itamong saleh, itamong salehah. Neukheun hasbunallah pih jeuet, hasbi Allah pih jeuet. Daleh pih teungoh nanggroe lagèe nyoe. Ulôn nyoe teungoh corona-corona. Nantong neukheun zikir corona. Hana. Hana kukheun, kuteuka habéh PMLC. Kalon lam kitab Zikir Al-Waliyah nyang geukarang lé Abuya Muda Wali, nyang geutuléh balek lé Abuya Jamaluddin Wali. Nyoe na kitab lipéh nyan nyang gamba Abuya, lok nombor 40 nyan na zikir nyan. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husin, Fatimah, Zahra. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Padamkanlah penyakit wabah dengan berkat Nabi Mustafa, berkat Ali yang Murtada, Hasan, Husin, Fatimah, Zahra. Nyan dikit. Nyan almarhum Abon Seulimum na dibaca-baca. Jadi nyoe baca-baca mak tarak nyan. Betul? Tarak magun, segala macam-macam. Anjir aku tunggu. Ambil kaum saking. Neukheun hasbunallah mantong mahan. Pokoknya beuna berzikirlah. Insya Allah corona mangat gadôh. Nah, ban buka lé mak. Jadi Nabi Ibrahim watèe keuneuk rhot lam apui, geubaca lah hasbunallah wa ni'mal wakil. Rhot lam apui hana tutôp. Karena awai geupeurintah lé Allah, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Nyan ayat nyan ubat seuuem. Jadi mak-mak kana seuuem bayi beutôi baca nyan. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kadang-kadang lakoe huköm di goe icah hana mampu. Hana mampu lé icah lé pep, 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 mirah lé muka. Nyan jak nyan geutuek ju, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Bèk ka geutuek-tuek lom. Ureueng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Hana beungèh keu ilôn, nyang hana beungèh hana mungken mirah mata. Ureueng mirah mata tanda beungèh, kana meuiblih. Ureueng beungèh hana ubat, hana ubat ureueng beungèh. Ada neujak ata rumoh sakét tan ubat ureueng beungèh. Cuma lam kitab na geutuléh padum-padum boh ubat beungèh. Nyoe kadang na beungèh sigoe-goe deungon ubat. Nyang peutama, meunyoe beungèh dong duek puléh. Oh, enteng mubat duek. Oh, bèk peugah enteng. Ureueng meunyoe beungèh, beungèh iblih. Nyoe tanoh teumpat geupeujeuet tanyoe. Jadi ureueng meunyoe maken tong ngon tanoh, maken gadôh beungèh. Makanya meunyoe ureueng beungèh dong duek gadôh beungèh. Nyang rasa harapan karu-karu teubiet jak duek di luwa, kadang ni. Udah perangkap mandum bagi duek dan apa duek, icah mandum. Ha. Yang kedua, ubat beungèh azan. Azan, gadôh beungèh. Ya, kalau peurumoh pèt-pèt, sidroe, meureumpok sidroe, tamagun sidroe, tacengang siap sidroe, tapèt rumoh sidroe, taseumeuran sidroe, meureumpok sidroe. Memang mangat duek kita main chip sidroe. Pèt-pèt. Nyang tadong di binéh dan beurui. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, dah apa tu? Ureueng beungèh geuyue azan, ulôn puléh tamah lom. Insya Allah gadôh beungèh. Teungku, ilôn lakoe beungèh, peue jeuet kuada ilôn. Ureueng inong jeuet azan bak lahé bayi. Ureueng inong jeuet azan bak lahé bayi. Nyan meunyoe keubiet-keubiet hana ureueng agam, meusaboh dan ureueng agam lam kama melahirkan. Na linto jijih keu itong yoh keunan azan. Nyan meunyoe keubiet-keubiet hana ureueng agam, ka keuh azan lé droeneuh. Karena untuk cok tabaruk nyan, untuk cok tabaruk. Nyan na geutuléh lam kitab. Jeuet azan ureueng inong meunyoe hana ureueng agam, ka neungieng meusaboh dan neucon peuduek jeuet lam leumo. Meunyoe lahé agam rot na azan, nyoe lahé agam rot na azan, dak uneuen. Nyoe lahé inong, dak wie, nyoe lahé bencong, bai dong. Apa? Lahé inong rak uneuen, lahé agam rak uneuen, lahé bencong pun rak uneuen. Hana balek-balek ya azan teutap rak uneuen. Enteuk iqamah baru rak wie. Azan, azan. Pakon teungku aneuk miet lahé geuyue azan? Karena talahé aneuk miet tanyoe imaén iblih, homo sapien. Icok na. Cap lé cok. Eh lé cit. Cok lé a lé cit, imaén iblih. Makanya aneuk miet ban lahé geuyue jok bak linto. Ban lahé jok bak linto, geuyue baca ayat-ayat pendek. Keu linto-linto, nyoe pat seunyak ka lahé, alhamdulillah, agam. Linto baca ayat-ayat pendek, nyak gadôh iblih. Linto pih ureueng jarang, geupeuduek jih lam leumo, ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Ha, nyan neucok linto, neubalot, neupeuéh jih binéh mak lam batu. Ha, linto larak tu, baru kuduek dari teupeu, ilang leubeh lom. Maksud ayat pendek, qul, qul, qul. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbil, ha, qul huwallahu ahad, ayat kursi. Baca ayat-ayat pendek supaya iblih meunyak gadôh. Pakon watèe lahé Nabi hana geuklik? Karena watèe lahé Nabi iblih hana jijik. Kon iklik peue laén, iklik jih karena rahmat keu Nabi. Nyan ban. Makanya watèe lahé bayi azan. Jeuet azan ureueng inong meunyoe hana ureueng agam. Tapi khusus inan bèk na mubuk meulakah tengok. Neungieng teungoh mugreb hana sumit, bi geuleuet nyan. Lalu huduek i luwa, udeb sumit ka geumubuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kong bingung ka kiamat. Kada mubuet ureueng inong, bèk ureueng inong bak azan. Na kamoe agam. Nyan ureueng inong. Makanya ubat beungèh pertama meunyoe beungèh dong duek, keudua azan, keulhèe meunyoe beungèh minah saboh. Maksud suami istri karu, cekcok lam rumoh. Iji meunyoe ka meusapat aweuek ngon beulangong pasti na teupèh. Keucuali beulangong bak dapu, aweuek bak ruang tamu, nyan na teupèh. Meunyoe ka tameukawen, bèk na peugah hana karu. Nyan cit kana, nyan cit ka rukon droe nyan, bunga-bunga dalam rumah tangga nyan. Cit ka hana paih lé ju. Taduek toe-toe ka peugah hana gok bèk na paih. Ujai alasan. Nyang beurokon watèe jak-jak mé Kuala Langsa, hantom ipeugah deh keudeh lom ulèe na paih hantom. Asai keuneuk kawen ujai masalah. Hana ka manoe, ka ini, ka itu, ka woe ju, ôk neudo'oh tan hana. Ha? Kadang bak tamak mak rhot sendok-sendok taki, ka jaga bacut bèk rhot taki gob. Dilèe jameun nyoe mantong gadih-gadih, mantong gohlom nikah. Cilok ôk noe gincu, mubloh ceumukang. Ikot, aduh, abang, kamu bloh ron na pupuk. Anak biasa mantong. Biasa mantong ceumukang, ka ipo mantong biasa. Keujeuet nyoe ka lheueh kawen teutap na teupèh aweuek ngon beulangong. Teuma nyang teupèh-teupèh nyan bèk tapeuturot. Meunyoe tapeuturot, brat laju. Kiban cit taatasi deungon ilmu. Maka jih ureueng inong banyak ilmu. Karena kan ureueng agam capek, ureueng capek kiban neuhadapi. Meunyoe ureueng capek neuhadapi deungon kreueh-kreueh, meutamah lom. Kan sampai geulanjutkan lam agama, dewa lakoe kan seunyum kan? Seunyum dah apa itu? Heh, kata. Leumoh lakoe, meutumpuk jangkôi bak jaroe. Ikhem seunyum, heh, kata. Alèh nyan geucok geumat bak jaroe tamong dalam, "Bang, lôn boh bu," nyan akhlak ringan. "Bang, lôn boh bu," nyoe kan, tangoe. Tangoe, nyan beutôi dipeugah salah. Beutôi dipeugah salah ni. Tangoe. Inan bak keudè silen. Silen toh. Silen minyak meunasah, meunasah toh. Meunasah toh, toh. Hana meunasah inan. Na keudè barô. Pajan peugöt, hana pajan nyan hana beutôi. Hana meujan beutôi. Nyan sama lagèe ureueng bileueng. Pu-u, pu gadeng. Pu gadeng, gadeng janggut. Pu janggut, janggut sira. Pu sira, sira batèe. Pu batèe, batèe kèh. Pu kèh, kèh beusoe. Pu beusoe, beusoe baja. Pu baja, baja bruek. Pu bruek, bruek u. Pu u, u gadeng. U gadeng, gadeng janggut. Apa bahasa ibu? Meunurot kau ada berapa nyawa kita silen? Silen dah, silen masa, masa dah, apa jam tu? Makanya ureueng inong kon nyan geuyue. Asai woe lakoe, lôn boh bu. Nyan geuyue, lôn boh bu. Dan pun geuyue boh bu keu lakoe geuyue idang. Geutuléh lam kitab geuyue peujamu. Mana peujamu kan idang kan? Boh ju lam dapur ti, kira jaroe, eungkôt, buah. Alèh peuduek, lôn yakin droeneuh idang keu lakoe tok malam phôn. Nyan poh soh-soh dali. Nyan kana ni kemudian nyan bu layong ma eungkôt lamari. Nyan eungkôt lhèe krèt bèk ngon mandum tinggai keumiak. Nyan utu. Nyan buah sandulung phé ya bah. Nyan meunyoe malam phôn bunoe meunikah, malam nyoe woe linto, oh, ada ong peugöt. Boh bak dapu, lam dapu si, mé lam kama, nyang pin linto duduek, ada teupeureumbek, ada teupeureumbek mantong keureuja. Alèh nyan, nyan hana hôi-hôi, hana hôi-hôi, assalamualaikum. Tukang sungkée. Sabab dapu si bak jaroe. Nyan tulak pintô ngon ujoe aki, plueng tulak peuduek, dapu si ateueh, ka lheueh peuduek teupeureumbek. Nyan duek sampéng tanyong lom. Abang lôn boh bu lé lôn. Abang ék boh iték. Abang ék pajoh ureueng na gata-gatai. Phôn, phôn. Nyan lé pajoh bu kadang na meukeumah bu sineuk inoe nyoe. Nyan keuh lom abang si keunoe lom. Icok lom icok deh nyan. Icok di arah barô ipinah. Sampoh. Kadang nyan cit icok lom tisu ada galang nyan. Phôn. Kana aneuk meulimong, ada lé pajoh bu, na bu, na tampoh apa? Luweh keunoe, luweh keudeh, kuto lom. Ha, ni. Peujeuet meunan. Aji jaweueb peujeuet meunan. Hom nunggu pekan nyang meunan, rhah ka tuha ka hamé kuboh lé. Karena hana ileumé, eh? Hana ileumé. Ah, makanya nyang peureulèe peugah, asai na teupèh karu lam rumoh tangga, nyan selesaikan dengan ilmu. Minah saboh, asai cekcok-cekcok minah saboh, asai kamu minah. Tanyoe linto, asai ka karu peurumoh, nyan cok hana, hu, ilèe, bèk udép. Hu, bacut-bacut, nyan peurumoh pèk-pèk ju, sidroe teumpu, sidroe jaga nyak, sidroe tu. Di sini apa lagi rungka jamu, awak tu nak menguntung. Pèk-pèk ni. Meurah sidroe, duek bu sidroe tu. Nyan nyai, dari rumoh. Nyan bèk karu lé, nyan tacok hana tatulak. Dari boleh. Blum sidroe. Dalam pèk-pèk leuwang. Nyan teungoh taplung nyan. Tamé HP, bèk teungoh tamé HP. Payah minah saboh, meunyoe kuduek i rumoh tu brat laju. Nyan meunyoe that kuduek i rumoh, ujong-ujong teumaleuek. Nyoe ka kuminah, teuka puléh beungèh ka sampoe beuh. Enggak ada laju dah, jak keudéh-keudéh meuseujid keu tabeuet-beuet keudroe. Enteuk na meuseujid taci SMS saboh. Takala WA. Lôn ipeureulah. Nyoe ék saté padang nak ulo. Ka pancéng teungieng na beungèh pun hana lé. Ibalah, hana peue pancéng, sakét até pun hana puléh lom. Ubra namanya. Kon tabalah lom, kon masalah beungéh-beungéh. Nyoe ujeuen, saté padang, nampak, masak, beuuem, nyang ék, peugah ék. Lôn hak woe, dah beukali. Balah, hom neuh. Nyan nyang ka hom neuh, ka ikab. Nyan ka geulantoe yue hom neuh, berarti ka jeuet. Nyan bèk geuabloe saboh bungkôh, paké lom. Lôn jum tujoh boh bungkôh. Ya, boh balek jum ôn jok jok. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Umi nyang pat saté. Hana teuôt dah beungéh that. Nyan tanyoe linto bèk jak duek lé nyang mie saté, geubeurangkat lam kama nyan putih. Jak duek-duek ka seumayang jak éh nyan putih. Nyan bak dapu piréng ngon sendok hana leupah. Meukeutiek that. Tajingok sigoe ôn tinggai. Meudeuh hai. Bak beungéh. Nyan bèk tabrok-brok, bèk tajok linto, bèk tatanyong pih na mangat, bèk taéh keudroe. Nyan teuk po-po dua tanyong keudroe. Anu tadi. Ipeula hana bak jalan tamong keudéh, keudéh jak di jalan Banda Aceh. Pakon mangat. Nyan ka mulai, nyan ka mulai göt berarti ya. Nyan keuh jih, jih taminah saboh laju. Bèk tanyoe ureueng agam asai ka karu-karu taduek nyan, nyan ujong-ujong leuek leuek. Nyan beu leuek, beu leuek lé. Meurapati tam digoe. Nyan meunyoe ka teuma leuek, teungku teulah leuek. Iji Iblih paleng rayeuk leuek pisah. Leuek pisah paleng rayeuk Iblih. Nyan teulah hana pat peugah teulah lé, tapi keupada peugah. Paleng lé ka. Trok até taleuek lôn lé. Na teuingat lôn teuingat. Itu kan, na peue-peue. Teuga taleuek lôn lé. Baru sebut lé kok. Cok hana di. Oh, kau main pépé nan. Teuma leuek, nyoe main nan. Teuma leuek. Nyang hanjeuet maén lhèe boh bahasa. Pertama teuma leuek, kedua peumerdeka, keulhèe murtad. Nyan hanjeuet maén nan. Kon buet peukara maén nan nan. Iji taleuek asai ka teubiet lam rukung lewat habéh. Taleuek lhèe ka, lhèe jak. Taleuek dua ka, dua jak. Taleuek sa ka, sa jak. Taleuek siribèe, habéh. Iji taleuek lhèe, lhèe macam. Taleuek lhèe, lhèe, nyang simacam meunoe. Kah ka kutaleuek lhèe, nyang seulakon. Kah ka kutaleuek lhèe, nyan ka habéh. Saboh teuk. Kah ka kutré, kah ka kutré, kah ka kutré. Lhèe geukheun beurut-beurut dalam keuadaan putôh-putôh. Kah ka kutré, kah ka kutré, kah ka kutré. Putôh-putôh su lhèe geu ka gleh hana lé. Nyang keulhèe, kah ka kutré siribèe. Ha, nyan lheueh habéh ulok-ulok lom. Sabab taleuek lhèe boh. Ipan ipeuduek jih siribèe. Berarti ka ulok-ulok tu. Nyan keuh jeuet taleuek hana meumaén lam meutuwah. Nyan beutat-that neutheun babeh-babeh, teulah lé. Nanti watèe ka lheueh teulah baru jak mita Wong Peng Hu. Hanya, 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 hanya. Habéh sambok ka pih Cina buta. Hana nyang duek tempat lalu. Nyang peugah tu, ongkoi ka dah. Teuk lé nyan ka trép. Beleh ha, tenang tu. Pah lé nikah haji, icok ada baru, ibri paspor, multi blade lheueh. Tanyoe gampông, péng abéh, peurumoh icok, teungiek-ngieklah mereka itu. Orang ngajak ngecek kok. Makanya nyan hati-hati abang. Hana peue taleuek-taleuek lé. Meunan cit mak-mak, bèk bibit, oh, na basah ku, na basah ku. Na buku basah hantam. Baru terasa setelah tiada. Baru terasa setelah tiada. Adak brok-brok hi, adak meukeureupeue-keureupeue hi na sajan. Bèk teungoh dan éh droe baru teuingat. Padahai adak brok-brok akai na, keu rumoh neutoh dan lé. Aku pulang, aku pulang. Nyan meunyoe basah hana teucaya oleh. Jadi mak hati-hati, meunan cit abang teuma leuek. Bèk, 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 oh, leuek, bèk, oh, leuek. Asai ka paké wéh ju saboh beurangkat laju ulèe. Itu tawoe lom. Takalon taim meunasah keudroe di na, meulhèe uroe taim meunasah, pasti telepon lom. Neuwoe nak muak bu. Buat beungèh ka muak deungoe. Jadi, nyang bèk tatimang tawoe ju. Nah, padum ka ubak beungèh mak? Pertama, duek. Kedua, azan. Keulhèe, minah saboh. Keupeuet, uduk. Uduk, gadôh beungèh, uduk. Asai ka beungèh-beungèh, tu seumayang. Teungku, lhèe goe uduk mantong beungèh, culok lam kulah. Ureueng beungèh meu Iblih, Iblih dari apui, keunong ie gadôh. Masa keunong ie nyang gadôh-gadôh berarti brat. Ulôn ulang. Nyang keulimong, ubat beungèh, peudong droe bak makam syuhud. Peue makam syuhud? Pandang laju lam bumoe nyoe mandum buet Allah. Aman, hana beungèh lé keu gob. Nyang peugrak lidah peurumoh kheun keu lôn Allah. Nyang peuteubiet su lam rukung peurumoh kheun keu lôn Allah. Mandum buet Allah. Hana beungèh lôn, lôn. Bai keu nyoe buet sabab buet Allah. Teuma Allah hana geupeu neuk bi keu lôn, hana geupeu neuk bi keu jih. Mungkin pahala seumayang jih keu tujoh ploh, meurupak that keu lôn. Ah, mana? Makanya peudong droe bak makam syuhud aman. Nyan ubat beungèh. Boh ka lheueh mak. Nyang peureulèe lôn peugah bunoe, Nabi Ibrahim rhot lam apui geubaca, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil." Ahli nyan seulamat Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Yunus, karena diberkati Nur Muhammad nyang na bak sulbi mereka itu. Ahli nyan Nur berpindah, itamong dalam sulbi Abdul Muttalib. Nyan ho itamong Nur. Abdul Muttalib bak malam bermimpi meulumpoe. Iteubiet lam sulbi geuhnyan peuet boh buncuran cahaya. Saboh cahaya u langèt manyang, saboh cahaya lam bumoe, saboh cahaya mata uroe teubiet, saboh cahaya mata uroe lhôk, nyan binan cahaya teubiet peuet boh dalam sulbi Abdul Muttalib. Nah, beudôh jaga Abdul Muttalib geutanyong bak meuseurah tanyoe ulama lah. Wahai ulama, lôn beuklam lôn éh bermimpi lôn dalam sulbi lôn jiteubiet peuet boh buncuran cahaya. Saboh cahaya u langèt, saboh cahaya lam bumoe, saboh cahaya mata uroe teubiet, saboh cahaya mata uroe lhôk. Peue makna cahaya lam sulbi lôn? Peue makna cahaya lam sulbi lôn? Geujaweueb watèe nyan, "Ya Abdul Muttalib, lam sulbi gata na sidroe cucoe. Nyan cucoe nyan akan dimasyhurkan dunia dari mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôk." Ingat Abdul Muttalib, "Pat cucoe lôn, aneuk lôn kai ureueng." Dudoe geumeukaui, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lahé aneuk lôn lom saboh teuk, singoh akan lôn seumbelih salah sidroe." Kaui. Maka Nabi na pernah geukheun, "Ana banud dabih, lôn keuluwarga seumbelihan. Ana banud dabih, lôn keuluwarga seumbelihan." Seumbelihan pertama, kakek lôn Ismail, seumbelihan kedua, ayah lôn Abdullah. Akhirnya meulahé Abdullah, sidroe teuk ka 10, aneuk Abdul Muttalib ka 10. Watèe lheueh lahé Abdullah, keu ka rayeuk. Beudôh Abdul Muttalib geupeusaho aneuk ban 10. Abu Lahab, Abu Jahal, Abbas, Abdullah, mandum geupeuduek. Oh, teuk gata mandum aneuk lôn, nyoe lôn na nazar na kaui. Salah sidroe gata di antara nyoe akan lôn seumbelih. Kareuna lôn peutrok hajat lôn, meunyoe lahé adék keu sidroe teuk, salah sidroe akan lôn seumbelih. Kheun Abu Lahab, "Oh, han keumah, nyang beudé piléh ka keunoe phon." Nyoe barô tem peugöt keureutah brok-brok. Soe nyang rôh nan ka geunyan di. Brok-brok tu. Abdullah, Abdul Muttalib, apa ke? Abbas, Abu Lahab, Abu Jahal, tuléh mandum-mandum. Mandum roh, brok-brok. Ban brok-brok, ban geucok Abdullah keunoe. Kheun Abu Lahab, ka beutôi. Nyan lé, ka geunyan lé. Bèk, bèk nyan. Nyan aneuk tuleueng lôn nyan, aneuk keusayangan lôn nyan. Bèk Abdullah, bèk, bèk, bèk. Brok-brok lom. Nyoe jih roh bèk, nyoe lôn hana brok-brok lé. Abu Lahab ngon Abu Jahal dak geuléng-geuléng nyan, sasaran keunoe. Dudoe brok-brok lom. Cok lom Abdullah keunong lom. Allah, wan dua geu Abdullah. Kheun Abu Jahal nyang ka jeuet. Jak lah, teubiet, bèk ka dua lé. Nyan cit ka dua geu keunong Abdullah, masa hana tiek. Bèk aneuk lôn, bèk, bèk nyan, bèk nyan. Ka gok-gok, lhèe gok, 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 ma lhèe gok Abdullah. Ka kheun mandum, nyoe jak teubiet, hai taduek lé nyoe, nyoe meunyoe that taduek, ka keu tanyoe ucok lé. Beudôh teubiet teuk hana jadi. Beudôh Abdul Muttalib, jak tanyong sigoe teuk kiban cara nyoe Abdullah keunong payah sie. Tapi nyan aneuk keusayangan lôn nyan bèk jih. Kheun peundapat, bloe lah unta 100 boh gantoe. Abéh hareuta Abdul Muttalib, ubloe-bloe unta gantoe bèk sie Abdullah. Ahli nyan, Dari sulbi Abdul Muthalib, nur berpindah ke sulbi Abdullah. Dari sulbi Abdullah berpindah nur ke rahim Aminah. Dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah, buleuen Rajab berpindah. Aci neubilang dari Rajab. Padum buleuen? Rajab. Nyang ulama? Sya'ban, ya? Ramadan, ya? Syawal, ya? Zulqa'dah, ya? Zulhijjah, ya? Zulkifli. Ni ureueng payah na upai buleuen Arab. Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal. Padum buleuen? 9 buleuen dalam kandungan Aminah. Dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah, buleuen Rajab berpindah, jadi 9 buleuen dalam kandungan Aminah. Watée geukandong lé Aminah hana rasa sakét, karena di dalam sulbi lam kandungan gobnyan cahaya nur pangulée alam. Maka nyang rasa sakét nyoe keu mak-mak tanyoe. Brat sakét. Na sakét mak ngandong? Sakét. Ada hana peugah sakét kan? Ulôn ka kai 9 buleuen nyan aki-aki ka keumong. Jak rumoh sakét ipasang nyan, "Bu, tak boleh pulang ya. Ntar insya Allah ya, jam 3 nanti kita operasi." Dum, dum, gaib ya halom. Tapi terpaksa lah. Keu doktor, "Bu, jangan duduk ya, jangan tidur ya. Bu, keliling-keliling ya." Ayu tawaf lé doktor. Cok mak lakoe bak jaroe keliling rumoh sakét, tinggai keu labbaik Allahumma labbaik. Nyang mencapek hari ini. Buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée ka leumah nyata, buleuen nyang keupeuet lé ureueng tanyong, buleuen keulimong ka lheueh peuhawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 10 lahé u luwa. Óh lahé gata neutimang neucom neuikat ayôn neudoda-doda. Óh sakét gata ubat neupeujép walaupun sakét neuruek mata. Óh watée suum gata ka hubôb mama neupeutôb deungon ija. Óh suum asoe gata ka sakét ubat neupeujép óh malam jula. Deumi keuneuk. Nyan ban mak rasa keuneuk, buleuen phon, buleuen keudua, buleuen keupeuet ka lheueh ureueng tanyong. Buleuen keulimong ka lheueh peuhawa. Mak tanyoe kok lheueh peuhawa, Aminah hana wa gapu. Aminah tanyoe boh meuria, ugroh poh 3 malam. Nyang muda kuyoe lakoe lom, neu-eu, neu-eu. Nyang hana neupot u teungoh malam, neu-eu. Teungoh lahé nyan, meuria saja babah. Beudôh lakoe, cong u. Poh 4 baru trok cong bak. Man bak keunong mon keu ka gluek ka han jitreun lé. Lheueh ti boh u yue ka jitreun lé, teupat that payah éh cong u nyan malam. Bék neupeuyô-peuyô lakoe, hai mak. Nyang peugah lom, nyoe lôn hawa kungkot jirubok, keujih urubok u bireuen nyang abdol. Soe peubuet? Ya Allah, mak. Bék meunan lé peuyô-peuyô lakoe. Aminah hana hawa.